Wel, noswaith dda. Croeso i bob un sydd wedi ymuno efo ni heno, a diolch yn fawr iawn i chi am droi fyny, achos heno, gwyliwch chi fyth, ydy'r pedwerydd Soffa Goch da ni wedi gael. A dwi mor falch bod gynna ni Llion Williams efo ni wsos yma. Sut wyt ti, Lli? Dwi'n o leo, diolch yn fawr ti. Da iawn. Wan, mae Llion, yr heswm wyt ti'n ista ar y Soffa Goch, wrth gwrs, ydy. Da ni'n trio bod pawb sydd yn dod ar y Soffa Goch rhywbeth i wneud efo'r cwmni, neu yn gweithio ar y pryd efo'r cwmni, neu sydd yn gysylltiedig rhyw ffordd. Lle. A ti, wrth gwrs, yn gysylltiedig mis yma, ac am y bythefnos nesaf hefo ni, achos wyt ti yn cynhyrchiad diweddara ni o'r enw ar genioga. Dwi'n wir. Rhowch chydig bach o gefndir honna i ni i ddechrau. Wel ie, mae wedi bod ar y gweill ers bela na. Wel, cyn i ti gyda gai longyfarch ti ar dy benodiad i'r barchus a'r swydus swydd. Diolch o gael o, Llion. Gan fwy heb cael cyfle i wneud ar y cyfryngau cymdeithasol yma. Ond ydy, mae wedi bod ar y gweill ers ychydig, dwi'n credu bod hi'n rhyw ddathliad prifysgol Bangor, beth oedd hi 150 o flynyddoedd, ie, ers rhyw chydig flynyddoedd yn ôl wan, blwyddyn neu ddwy yn ôl. Ac ers hynny, dwi'n meddwl bod y syniad wedi cael ei drafod i drio gwneud rhyw gynhyrchiad i ddathlu hynny, a 2 flynedd yda ni rwan ymlaen o hynny, dwi'n credu ynddo. Dyma ni o'r diwedd ar y cyd gyda Prifysgol Bangor yn gwneud rhywbeth i gofnodi'r ffaith bod y coleg yma sy'n agos iawn at galon dipyn o bobl neu'n sicr wedi bod dros y cenedlaethau yn cael ei gofio. Da ni'n gweld y stori a sefydlu yr Brifysgol, a sefydlu, coleg prifysgol oedd mor bwysig i Ogledd Cymru yn enwedig ar y pryd. Ond da ni'n cael y stori drwy lygad prifathro cynta y coleg dydan, sef Sir Harry Reichel. Harry Rudolph Reichel. Rudolph Reichel i roed yr enw cywir. Ac wrth gwrs, chdi sydd yn portreadu Harry Reichel. Sut gymeriad oedd Harry Reichel dwi fel? Achos oedd o mor ifanc yn dod i ddechrau, oedd yn dod yn brifathro'r coleg. Oedd, wel, dyna sy'n ddiddorol i fi am y coleg mewn ffordd, a sefydlu'r coleg. Da ni gyd yn gyfarwydd ochr yma efo'r stori yma, Cinioca Pryn, yr chwarelwyr ag ati nath godi'r adeilad. Ond beth sy'n ddifyr ydy'r gymysgedd ryfeddol o bobl oedd yn ymwneud o ar y cychwyn y fanno. Achos oedd gen ti rhywun fel Reichel oedd yn dod o Gaergrawnt, o deulu bonedd yn yr Iwerddon, ac yn dod â llawer o'r academia yna hefo fo, felly. Ac i fi, un o'r bethau mwyaf difyr am y cyfnod yna, fyswn i'n meddwl ydy, sut oedd yr asiad yma'n digwydd o'r werin bobl leol oedd yn awyddus i'w plant, ddod ymlaen yn y byd a cael addysg ag ati. Ar un pryd o gen ti'r bobl yma o ffwrdd, wath ni ddeud, ddim yn dod mewn, ac rhan fwyaf ohonyn nhw o Gaergrawnt neu Rhydychen yn sefydlu'r coleg hollol newydd yma ynddo. Ac addysg uwch ar y pryd yng Nghymru, mewn gwirionedd o'n i blentyndod, oedd gen ti'r brad y llyfrau gleision newydd fod. Pan ti'n meddwl am brad y llyfrau gleision, oedd hwnna, ond di bod be? 30 yn gynt? Ie, 40 yn gynt. Na, 30 mewn gwirionedd ynddo. Wedyn o gen ti yr holl backlash i hynny mewn ffordd, fethu cael gair Cymraeg amdano fo, yr ymateb i brad y llyfrau gleision. Hynny di, y coleg oedd y peth cyntaf yn o fuan ar ôl hynny, a mae siŵr dan ddylanwad y colega prifysgol yn cael ei sefydlu yng Nghymru. O gen ti'r llyfrgell genedlaethol yn sydyn, o gen ti'r amgueddfa genedlaethol yng Nghaerdydd, y ddau yn agor i drysau'r un diwrnod, mae'n debyg. A hyn i gyd, dwi'n meddwl, achos yn sydyn o pobl Cymru, di dweud, na, gwch chi'n deud hyn amdana ni. Mi ydyn ni'n bobl glyfrach a fwy diddorol o lawer na beth chi di'n darlunio ni yn yr brad y llyfrau gleision ynddo. Ia'n unio. Ac oedd hi'n gymaint o gam ymlaen i ni o ran y byd addysg doedd yng Ngogledd Cymru. Ond Henry Reichel ei hun, oeddech chdi'n sôn am ei gefndir o'n fanna, oedd o'n dipyn o beth iddyn nhw benodi dyn o y cefndir yna mewn ffordd pan oedden nhw isio rhywun arall mewn gwirionedd, dwi'n meddwl, yn dod. Wel, oedd Cymru, unwaith eto'n sgil y llyfrau gleision, oedd Cymru'n datblygu'n le radical iawn amser yno. Mi nes i llynydd sioe am Lloyd George. Mae Lloyd George yn rhan mawr o'r stori yma mewn gwirionedd.
Ond ti'n gwybod, o Lloyd George, bryd hynny, cyn iddo fo gael ei lyncu gan Llundain, yn frwd o blaid annibyniaeth i Gymru. Oedd. Ac oedd gen ti ar yr pwyllgora yma yn Mangor ar y pryd, doedd pawb ddim yn Gymru, ond oedd gen ti Gymru yna oedd yn dadla'n gry iawn. Na, mae rhaid i ni gael Cymro i'r swydd yma, yn amlwg, fel sy'n cael ei ddadla heddiw. A wedyn do mi greuwyd dipyn o gythrwfl bod rhywun o'r tu allan wedi cael ei benodi, ond rhywun efo cymwystera go uchel ynde, a fel ddigwyddodd yn ffodus o bosib i Gymru, mi drodd allan i fod, bod o'n berson ddigon cymleth, mi drodd allan i fod yn bur gefnogol i'r Gymraeg ac i gerddoriaeth gwerin Gymraeg o bob dim. Ia. Roedd o'n un o'r sylfaenwyr don yna o bobl oedd yn cymryd diddordeb yn cyddoriaeth gwerin ni, ar adeg pan oedden ni'n colli lot o hwnnw yn sgil datblygiad y capeli a'r diwygiad mawr ac ati wrth gwrs yn colli lot o'r cneuon gwerin. Felly oedd o'n gyfnod cymleth iawn yn hanes Cymru mewn gwirionedd, ond yn gyfnod radical iawn ac yn sydyn dyma'r gŵr bonedd yma. Ond o Iwerddon, ond unoliaethwr o Iwerddon ynde. Dwi'n meddwl bod o'n ddyn fysa o blaid annibyniaeth i Gymru o gwbl, ond yn sicr mi droth o'n ddyn oedd eisiau gweld gwerin bobl Cymru yn cael yr un cyfle ag unrhyw un arall, a dwi'n meddwl mae dyna oedd y ffactor pwysig amdano fo. Mi ath o ati yn unswydd wedyn i geisio denu plant y gweithwyr i'r coleg ynde. A dysgu'r iaith yn rhugl? O be wela i, hynny di chydig iawn o wybodaeth sgynnon ni amdano fo fel person, ond ti'n gwybod, mae yna bytia o lythyran oedd o yrru. Maddeued i mi yr ydw i far tren yn Iwerddon ac nid oes geiriadur ar fy nghyfil, felly maddeuwch safon y Gymraeg a rhywbeth fel o'n dweud ynde. A wedyn, mewn gwirionedd, mae'n amlwg bod o wedi dysgu'n arbennig o dda, ond doedd o ddim yn hyderus. Ond wedyn doedd o'n berson hyderus mewn sawl ffordd, oedden nhw'n dweud bod o ddim yn arithwr tanbaid. Ond fanno mae'n anodd wedyn, hefo creu drama, sut mae rhywun yn portreadu ac bod yn onest ynglyn â'r dyn, ond hefyd wrth gwrs yn trio creu rhywbeth sy'n mynd i gynnal diddordeb pobl am awr. Sut wyt ti yn mynd ati felly? Achos erbyn nhw'n, wyt ti wedi gwneud dwi'n i'n faint o sioia un dyn, achos ti wedi gweithio lot efo mewn cymeriad, mae sioia un dyn yn rhywbeth wyt ti'n feistr arnyn nhw, a dwi wedi dyweld ti, nid fi sydd yn cyfarwyddo'r sioe yma, mae Betsan Llwyd wrth gwrs, yr cyfarwyddwr artistig oedd yma am gymaint o flynyddoedd wedi gwneud gwaith gwych. Mae hi wedi dod yn ôl i gyfarwyddo hon, achos i sioe hi ydy hi. Felly, dwi wedi dyweld ti, dwi wedi gweithio fo chdi hefyd, ond dwi wedi gweld sut wyt ti wedi mistroli y sgript yma mewn cynlleiad o amser, achos dydy cyfnod ymarfer ddim yn cyfnod ymarfer hir i fonologa fel hyn yn aml iawn nachdyn, ond ar y gian fawr, mae faint wyt ti wedi ddysgu mewn cynlleiad o amser. Be di'r broses? Achos bod chdi'n neud gymaint o fonologa, mae'r mysl yn amlwg wedi i drwytho gen ti. Wel, am o'n ni fod o, mae yna lot o waith i fynd ar hon eto cofio, ni'n rhedeg allan o ddyddiau. Ond dwi'n gobeithio ebyn dim awrth fyddai rwla ddigon agos iddi. Ond, a beth sy'n rhyfedd ydi, unwaith ti'n gofod dechrau dysgu un sioe, un person yn arbennig, mae rhaid i'r llall fynd allan o dy ben di, achos dwi'n meddwl bod yna digon o le, wel, yn ymennu ddim bendant, os o ddim digon o le i storio nhw i gyd. Felly, mae'n anodd, a dwi'n mynd gwybod pam dwi'n gwybod, dwi'n hunan fflangellu fy hun yn feddyliol yn geid y sioia un dyn yma, neu eich bod neb arall yn fodlon gweithio, dwi'n mynd gwybod. Ond beth bynnag, dwi'n siŵr sy'n ni yn rhyw oes o'r blaen, sy'n ni'n perthyn i'r Da Vinci sect, na oedd yn llythrenol yn hunan fflangellu hynna, achos dwi'n meddwl, pam dwi'n gwneud hyn? Dwi'n newydd ddod yn ôl o wneud sioe un dyn yn yr Alban, ac o fewn diwrnod dwi'n taflu fi hun mewn i sioe arall. A dwi ddim yn laslanc o bellffordd bellach, a mae yn mynd chydig yn anoddach, dwi'n meddwl, wrth i'r blynyddoedd fynd ymlaen i ddysgu, fel ti'n dweud bod gen ti y cyhyr neu rwla, mae'n siŵr. Ond, mae gen i ryw broses, dwi'n berson efo, proses bersonol o sut i ddysgu pethau, ac mae yn golygu yn y bon bod rhaid i ista lawr a disgyblu dy hun am oriau ag oriau i ddysgu sgript. Ond wrth gwrs efo hwn hefyd, oedd rhywun yn cael ei fewnbwn i mewn a mwy o'n i'n darllen am y dyn ac am yr sefydliad, mwy o'n i eisiau i ychwanegu fy hun iddo fo,
Ond mae'n amser yn dod lle mae rhaid i ddeud, reit, mae'n rhaid gorau'r ymchwil a jyst trio i ddysgu o rwan. Ond mae hynny mor anodd achos o'n i'n cael ein llyncu mewn i'r ymchwil yma. O ti'n darganfod yn sydyn bod gynno fo, achos teuluoedd bonedd ynddo, mae gynno'r cysylltiadau yma ac yn sydyn ti'n ffeindio dy hun yn Paris yn ganol y bobl bohemaidd yn fanno, a ti'n ffeindio dy hun efo rhyw artistiaid fel Glwc a rhyw bobl ddifur iawn fel o. I gyd wrth gwrs mae'n debyg yn nabod Reichel ac yn gwybod amdano fo'n iawn, nad oedd o'n ddyn hynod gymdeithasol, dwi'n meddwl, oedd o'n gwneud digon hefyd. Mae hynna, pan wyt ti yn cael cymeriad fel hyn, achos mi wyt ti, mae gen ti ddiddordeb mewn hanes, mae gen ti ddiddordeb newedig yn hanes Cymru. Mae rhywbeth fel la, mae'n gallu dy danio di dydy, ond ffeindio dyn yn ganol hwnna ydy'r dasg de. Achos mae gen ti gymaint o stori i ddeud, a mae gen Manon gymaint o stori i ddeud, achos mae Manon i hun, yr awdur yn ddarlithydd yn y brifysgol, mae hwn yn brosiect mae hi wedi wneud, da ni'n wneud mewn cydweithrediad ar brifysgol hefyd, ond mae hi eisiau bob dim mae hi wedi ddysgu mewn, wyt ti fel rhywun sydd wedi ymchwilio mewn i'r cymeriad mae gen ti gymaint o ddiddordeb yno fo, ond mae eisiau ffeindio'r canol llonydd na rwysyd, a ffeindio'r dyn yn ganol hwnna, dydy? Wel, mae Betsan fel cyfarwyddwr yn helpu efo hynny, wrth gwrs, achos yndi fel ti'n deud, mae gen Manon i mewnbwn, wel, mwy na'i mewnbwn i sgript hi ydi, wrth gwrs. Ond mae wedi bod yn rhwydd iawn gweithio efo Manon a Betsan am rhoi fy mewnbwn fy hun i mewn, achos be dwi'n ffeindio di pan wyt ti, enwedig pan wyt ti ar sioe un dyn fel hyn, wrth gwrs ti'n neud ymchwil ar unrhyw sioe ti'n neud, ond dwi'n ffeindio bod rhywun rhag i weitha rwysyd yn mynd dan groen y person yma, ti'n gwybod, mwy a mwy ti'n darllen amdano fo, dwi'n mynd galw fy hun yn method actor o unrhyw fath, dwi'n mynd o gwmpas y lle yn bod yn neb yn rhywun arall, a'r 2 wythnos mae rhywun yn paratoi, ond yn sicr mae o'n mynd dan dy groen di rwla, mae'r person newydd mae'n datblygu am y cyfnod yma, lle mae yna elfennau, a be sy'n bwysig bod tro efo nhw i gyd, wrth gwrs, boed o'n Lloyd George neu'n John Williams Bryn Shenkin, nes i sioe ar hwnnw rhywbryd, dwi'n meddwl wedi gael 10 o sioeau un dyn i gyd, o be dwi'n gofio. William Morgan, mae nhw i gyd, ti'n chwilio am rhywbeth gen ti'n gyffredin efo nhw hefyd, dwi'n meddwl yn bwysig, a da ni gyd yn rhan o'r ddynol natur, a gen ni gyd yr rhywbeth mae'n gyffredin yna ni. Hynny di, mae yna swildod yn Reichel, oedd o'n defnyddio ar ystafell ddarlith i gael gwared a'i swildod, a fyswn ni'n dadla, mae dyna dwi wedi wneud efo'r llwyfan yr hyd y mywyd, achos o'n i'n gradur bach digon swil yn yr ysgol, ond wedyn mi games i ar lwyfan unwaith a ffindio bod rhywun yn chwerthin yn y lle oeddech chi'n gobeithio fos yn y chwerthin. A mae hwnnw wedi aros efo fi byth ers hynny a wedi rhoi rhyw fath o hyder rhyfedd i rhywun ar lwyfan, efallai sgyn ti ddim yn dy fywyd o ddydd i ddydd, ynddo? Ti'n sôn am y prosesau yma, a dwi wedi gweithio efo chdi o blaen fel cyd-actorion hefyd. A dwi yn gwybod am dy broses di, a dwi'n gwybod sut yn wyt ti am, yn aml iawn, dynnu dy hun a ti'n licio gweithio ar dy ben dy hun. A ti wedi bod yn agored iawn hefyd am, wyt ti yn rhywun sydd yn byw efo anwylderau meddyliol. Ti'n mysio bod yn wleidyddol gywir, oes ti galwad i o be lici di? Wel, ti'n byw efo OCD, wyt ti wedi bod yn agored iawn am hynna. A mae o yn rhywbeth sy'n effeithio di yn fawr iawn, a dwi wedi mwynhau lot o'r rhaglenni neu'r rhaglen nes di am dan fo. So, sut mae hwn yn effeithio chdi o ddydd i ddydd? Ydy o'n haws byw fo wrth fynd yn hun? Ydy o'n mynd yn anoddach wrth fynd yn hun? Lle wyt ti ar hwnna i gyd? Wel, dysgu byw efo fo, fel ti'n dweud. Di ddim yn hawdd, achos mae rhywun sy'n cropian, mae rhywbeth sy'n cropian fyny yna chdi. Mae o, beth ofnadwy amdano ydi, pan mae'r gwaith yn intens iawn, a pan ti dan straen, dyna pryd mae o weitha rhywsyd, a mae o fel sôn cropian i mewn yn waith adeg hynny. Ond wrth gwrs, mae o'n beth cymleth iawn, a dyna pan mae mor anodd i ceisio i frwydro fo rhywsyd. Achos mewn gwirionedd, rhan ohono fo ydy disgyblaeth, ac wrth gwrs mae disgyblaeth i actor yn rhywbeth holl bwysig. A wedyn, mewn ffordd, mae yna elfennau o'n OCD fi yn y nisgyblaeth i fel actor. Ac mae'r broses o weithio
fel ar ben dy hun ar lwyfan yn medru bod yn intens iawn yndi. Wedyn, mae'n anodd ar gyfnodau fel hyn ynddo. Ond beth sy'n rhyfedd ydy, ti'n gwybod, mae rhywun dro ar ôl tro yn dweud, ti wedi cyrraedd rhyw oed wan, ti roi gorau hyn a mae'n ormod o straen ag ati. Ond ti mond isio yr un rush o adrenalin os di sioe yn mynd yn iawn. Ac yn sydyn, ti'n anghofio am y straen sydd wedi bod i gyd, achos mae'r un rush o adrenalin fel ti'n gwybod dy hun fel perfformiwr. Dwi'n meddwl amdana chdi'n Lady Macbeth a fi'n rhynnu efo chdi'n y castell yng Nghaerffili. A ti'n gwybod, yn fanno, yr wefr ti'n gael pan ti'n gwybod, waw, mae hwn yn gweithio. Diolch yn digwydd bob tro, wrth gwrs. Di rwy'n byth i fod yn hollol hyderus y bydd o'n gweithio, neu fysa rwy'n ddim yn paratoi'n drylwyr yn nesaf. Ond dyna beth dyna'r peth sy'n ffodus fel actorion amdano ni. Fyswn ni'n dweud fwy mwynhau y gwaith o actio drwy'r amser, ond hews ni'n cael anodd byw heb y rush o'r adrenalin pan mae rhywbeth yn cael ei... A ti yna hefo cynulleidfa fyw, a ti'n teimlo bod ti wedi cyffwrdd rhywun hefo rhywbeth i gilydd. Achos i fi, dwi wedi deud erioed, mae job o waith ydi actio. Gas gyda'r, dwi wedi cwmpo mas efo'r S4C, mae'n ynglyn â'r celebs dragywydd yma, a gwrthod wneud pethau lle maen nhw'n deud celebs ar dro neu celebs ar ffarm neu wrth bynnag. Mi nes un o'n nhw, celebs ar ffarm, ydi faru beth wedyn. O, mi nes di nhw fyd? A nes i gyrraedd y ffeinal os goedd. Ond ti'n gwybod, job o waith ydi o, dda plymar sa'r coed wrth bynnag. A'r rheswm o'n job o waith ydi, mae yna bwrpas iddo fo. Mae yna bobl eisiau dod i theatr a cael eu cyffwrdd. Maen nhw eisiau gweld rhywun ar y llwyfan a sy'n mynd drwy rhywbeth tebyg i be maen nhw wedi mynd drwy fo. A gwybod, waw, dwi'n ar ben fy hun yn y byd yma hefo beth sy'n mynd ymlaen yn y mywyd i. Ac dyna sy'n wefreiddio amdano fo. Sut mae hynny'n gweithio fo'r sioe yma? Cwestiwn da, wel, ti'n gwybod, oedd o'n fachgen ifanc nath daflu hun mewn i swydd, oedd o bron a throi yn ôl ar y tren a dweud, dwi'n mynd i'r cyfweliad, mae'n mynd yn ridiculous, dwi'n 7 ar 20 oed. Tan i John Firiamw Jones ei gyfaill i berswadio fo i fynd, felly. Ac felly mae yna rhywbeth yn fanna, does? Felly mae yna rhyw berson ifanc yn dod i weld y sioe yma efo cyfweliad wythnos nesaf, ac yn meddwl, dwi'n mynd i fynd am y job yma, mae'n ridiculous. Yn gweld y boen ar y llwyfan, yn gwneud be nath o, ac yn newid hanes addysg uwch yng Nghymru. Ac eich anna nhw fynd i'r cyfweliad na'n diwedd. Sbia chdi, unwaith ti'n ista fan hyn ac yn siarad, de. Achos fel da ni'n gwybod am Llion Williams, mae o yn dieddol o fynd, na, dwi'n mynd dda efo'r pethau yma, dwi'n mynd licio ista ar soffa. Be ti'n mynd i ofyn i fi? Unwaith mae'n ista yma, da ni'n gweld pam da ni isio fo'r soffa, a da ni'n gweld pam da ni isio fo ar y llwyfan yma. Ti'n gwybod be i ddeud ar y cyfnodau iawn ac yn y llefydd iawn, Llion. A ti yn un o'r actorion na, dim lot yn enwedig yn y Gymraeg sydd ohoni, sydd wedi goroesi. Goroesi ydy'r gair. Nage, o ran goroesi fel actorion, dwi'n feddwl, o ran nid bod ar y ddeiar yma. Ond, oherwydd yr ffordd da ni'n gweithio, oherwydd bod ni'n gweithio yn yr iaith Gymraeg ac eisiau gweithio yn yr iaith Gymraeg, mae yna lot o dy gyfoedion di sydd yn athrawon bellach, neu maen nhw wedi mynd yn ddarlithwyr, maen nhw wedi mynd yn beth bynnag, ond wyt ti wedi sticio ati a wedi bod mewn gwaith cyson, ond ellith o ddim bod wedi bod yn hawdd. Na, di diom yn hawdd o gwbl, a dwi'n cenfigennu'n aml iawn at ffrindiau sgynnau sy'n ffarmwr neu'n athro neu beth bynnag. Ar bensiwn mawr. Wel, wedi ymddeol ebyn hyn, ar bensiwn mawr, yndan. Ond wedyn na fo'i'r cyfeiriad yma esi, ac mi ydw i'n styfnig iawn, mae'n siŵr, ac yn mynnu dal ati. Ond na, di diom yn hawdd, neu wedig, ti'n gwybod, yn y cyfnod cynnar, nes i daro ar yr amser, o'n i'm yn yr genhedlaeth aur nath wneud yn dda iawn allan o S4C pan sefydlwyd hi, ond mi ddoes i nofian ar ôl hynny. Ac mi o'na waith cyson ar dyledu, wrth gwrs. O'n waith da fo cwmnia bach da yn y gogledd yma, yn cynhyrchu stwff o safon, ac o'n i'n lwcus iawn i gael bod yn rhan o hynny. Ond am ba bynnag reswm mi nath y gwaith teledu sychu fyny ac prin iawn, dwi'n cael cynnig gwaith teledu, ond mae hynny'n golygu diwrnod neu ddau bob blwyddyn, os dwi'n lwcus a dweud y gwir, chdi. Wedyn, wrth gwrs,
ti'n gwybod, yn ariannol, yndi, mae'n mynd yn job anodd, achos fel ti'n gwybod, ydy cyflogaeth theatr ddim ar sgêl cyflogaeth teledu, mae cyflogaeth holl gelfyddyda wedi cael ei hamro ers Covid ag ati. Ond, na, dwi'n meddwl, mae just angerdd at y swydd ydi o, mae'n siŵr, a'r teimlad yma, dyma'r unig beth sgynna i gynnig ar y ddeiar yma, ydy efallai fy mod i'n rhoi rhyw gysur i rywun yn rhywle wrth bortreadu rhyw elfen ohonyn nhw ar y llwyfan na felly ynddo. Wel, nes i ddod i'ch gweld chi'n ymarfer gyna. Yn siambr y cyngor, o'n i'n yn y brifysgol ym Mangor, a ges i deimlad ofnadwy yn cerdded i mewn yn... Dy brifysgol di? Ie, so o'n i'n pasio neuad PJ a gweld, mae'n gyfnod aroliadau, dydy. A sydd ges i'r hen deimlad na, pethau bach. A wedyn pasio PJ, fyny'r grisiau wedyn, a mae yna deilad, fel da chi'n deud, fel ti'n deud yn y ddramau hyn, mae yna deilad godidog, wyt ti'n teimlo'n syth bod chdi'n nghanol mawredd, dwyt. A wedyn ti'n troi mewn. Mae yna wledd os ydych chi yn dod i'r perfformiad yma. Mae yna wledd hefyd o ran just y stafell ti'n perfformio ni hefyd, does. Ti'n troi mewn i siambr y cyngor, a mae hi'n, wel, ti'n deud yn yr ddrama, dwyt, un o'r stafell fwyaf addurniedig yn y brifysgol, lle. A mae honno yn ei hun yn creu'r statws na'n syth, dydy. Yndi, fydd hi'n brofiad yn o'i hun i'r rhai sy'n dod. Dwi'n credu bod y sioe wedi gwerthu allan y Mangor. Ac i bobl gymeryd i hamser, dowch rhyw chydig yn gynnar i chi gael troedio coridorau academia, ynddo. A dychmygu bod y gawn amdana chi. Achos mae'r teimlad yna dal yna i radda, ynddi. Da chi'n edrych allan ar ryw ardd ganolog, ryw ardd ddirgel bron iawn sy'n cael ei gadw'n pristine yn fan'na, mond ar gyfer y seremonia graddio. Felly cymwch amser i edrych o'ch cwmpas i weld y pethau da ni'n cyfeirio atyn nhw, y ffenestri lliw godidog ag ati sy'n yna. Ac mae yna ryw arogl does i'r llefydd yma. Mae yna arogl hen ddyddia yna, does. A chofio, fel mae'r teitl yn awgrymu, mae ar genioga prin chwarelwyr a gweithwyr yr ardal yn rhoi ceiniog o'i cyflog fel ddudis di ar y dechrau mwyn wneud yn siŵr bod i plant yn cael yr addysg gwell na a yn edrych i'r dyfodol. Ddim o'i nhw na get. Na. Nid y chwarelwyr eu hunan oedd yn cael bydd yr addysg yma, ond oedden nhw'n gwneud hyn i blant eu hunan ac i blant. Wrth gwrs, mi o'na bobl leol wedi gwneud ti'n dda iawn, mae'n ei beidio anghofio amdanyn nhw, John Pritchard Jones, mae'r neuadd anhygol na wedi godi ar ei arian ac yn tanhogyn o'n Iwbwrch oedd o, ond bod o wedi gwneud ei ffortiwn fel siopwr yn strydoedd Llundain, ynddo. Wedyn, ti'n gwybod, mi o'na symia mawr fel yna yn cael ei roi gyn unigolion hefyd, ond yn bwysicach i ni, wrth gwrs, ydy'r syniad yna, bod y bobl leol a dathliad nhw, dyna be oedd yn arbennig amdano fo, a dyna di'r biti mewn ffordd bod rhywun yn teimlo i radda bod academia yng Nghymru wedi colli'r cyswllt yna efo'r bobl gyffredin. Ti'n gwybod, o'na orymdeithia mawr drwy Fangor ar ddiwrnod agor y coleg. 3,000 o chwarelwyr y Penrhyn a Dinorwig oedd wedi cyfrannu yn gorymdeithio drwy'r strydoedd. Ac plant bach ysgolion, maen nhw'n deud, yn rhoi ceiniog o'i pres pocad bob blwyddyn tuag at yr... Felly, ti'n gweld, symbolaidd, os ti'n deud ydy hynny, wrth gwrs, mae'n siŵr bod y ceiniogau ddim wedi mynd yn bell ofnadwy bryd hynny, ond oedd o'n gwbl symbolaidd yn doedd bod hon yn sefydliad, bod hwn yn sefydliad ar gyfer y bobl go iawn yr ardal yma felly de. A ddyla'r prifysgolion yma byth golli nabod ar hynny de. Clywch. Wel, bob lwc i chdi, Llion, hefo'r perfformiad. Fel ti'n dweud, mae gen ti chydig o ddyddiau ar ôl, mae gen ti ben wsos, mae gen ti fyddi di'n champion, da ni'n gwybod efo ti bob tro, siwr. Gobeithio wir na'i'n gadael chi lawr. Wel, ti'n mynd i gadael ni lawr, ti byth yn gadael ni lawr. Be sgyn ti ar y gweill? Dwi'n gwybod efo bod chdi'n neud lot o deithiau, ac wyt ti'n tywys, a wyt ti'n teithio, ac yn... Yn greadigol o ran drama, dim byd ar y gweill, ond dwi wedi bod yn ffodus yn yr blynyddoedd diwetha yma. Mae teithiau Elwyn Thomas
wedi rhoi ffydd yno i fel tywysydd. Ac yn syth ar ôl hwn, mi fyddai'n mynd i Ypres ac yn troedio hen lwybra Hedd Wyn, credir, ar miloedd ar filoedd o'r Cymru na gollwyd yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Mae honno'n daith dwi'n neud ddwywaith 2 y flwyddyn, gydag ysgolion yn aml iawn. A wedyn, erwy fel ti'n deud, dwi'n gwneud ddiddordeb mewn hanes ag ati. Mae'r pethau yma wedi apelio at ein arw, a dwi'n cael teithio rhyw chydig, mae'r oriau'n hir, a mae rhywun yn teithio dros nos, ond dwi'n fythol ddiolchgar i Elfyn, sydd wedi defnyddio rhai o'r sioeau un dyn. Mae dwi'n gwneud fel adloniad gyda'r nos wedyn ar rhai o'i dripio fo. Y rhai yn efo, yn ogystal ar ryw stand-up ar ei bethau dwi'n gwneud. Hynny dwi wedi bod yn gwneud rhyw sioe un dyn i fyny ar Ynys Sky o bob man. Ac wrth gwrs, oedd un o'i dripio fo, mynd i fyny fanno, a pwy welodd y bobl pan o'n i fyny na, achos o'n i'n gweithio. Oedd cyfle i ddod i weld y sioe yn fanno, felly ynde, sioe hanes yr adeiladu'r bont drosodd i Sky a'r holl gythrwfwl oedd efo hynny. Felly, mewn ffordd dwi'n gweu mewn yr elfennau creadigol, mae rhywun yn ei golli o beidio cael gwaith theatr, dwi'n trio mynd efo efo fi i waith Elfyn Thomas, a mae o'n gwerthfawrogi hynny, dwi'n meddwl, yr mewnbwn yna'n fwy na dim mae o'n gwerthfawrogi, dwi'n meddwl. Wel, yn union, a pawb sydd yn teithio ar y bysys yn cael yr adloniant. Wel, gobeithio, ie. Ie, gwych. A eisiau dod i weld George man o'r rili, siwr. Wel. Ond i'n mynd i ddod ar enw i fan, ond na fo. Ie. O, Llion, pleser o'r mwyaf dy gael di. Diolch o galon i chdi, achos dwi'n gwybod bod chdi yn ei chanol i. A mae un noson o beidio cael dysgu yn gallu bod yn... Gwneud fi banicio'n llwyr. Panic llwyr. Be, da ni di mynd heipio ar hanner awr yn barod ydyn? Da ni'n heipio ar hanner awr. Mae'n fflio, ti'n gweld, ydy? Mae'n fflio pentinista. Mae hon fel rhyw garped hyd. Mae'n just yn mynd â ni i ryw le arall. A dwi'n gwybod, just achos bod ni wedi symud lleoliad heno, da ni yn y swyddfa, yda ni heddiw, dyd y gwir. A'r rheswm da ni yn y swyddfa ydy, mae cwmni Pendraw, sef, os ydych chi isio mynd i weld cynhyrchiad newydd cwmni Pendraw, maen nhw yn ymarfer yn stafell ymarfer ni ar hyn o bryd. Pryd maen nhw'n agor, boys? Da ni'n cofio? Wsos i heno, dwi'n meddwl. A lle maen nhw'n agor? Yn Pontio. So, maen nhw'n agor yn Pontio. So, os ydych chi eisiau mynd i weld y sioe arbennig yna, a mae'n actorion gwych yn hwnna hefyd, mae gennych chi yn cynnwys Siôn Emyr, sy'n newydd fod yn gwneud praidd. Mae Marfydd Hughes, Manon Wilkinson, a dyna fo, ie? A Llyr Ifas, wrth gwrs. Ond ar un noson, peidiwch yn nghofio bod i fyny'r lôn hefyd, iawn? Yeah. Yn union. So, felly mae hwnna'n mynd ymlaen hefyd. Ond o'n i jyst eisiau cyfeirio bod ni o flaen yr posteri lu sydd yn y swyddfa. Ac mi wyt ti'n rhan o leia rhwng ta 8 a 10 o hyn. Ti di bod yn ymwneud â bar y caws am tua bron i 10 sioe dros y blynyddoedd. Oedden ni trio cyfri gyda, oedden ni wedi cyrraedd 9, ond dwi'n siŵr bod na fwy. Dwi'n siŵr na ni ffeindio un arall. A dwi'n mynd cofio pryd o'n oedd y cyntaf. Dwi'n mynd cofio pa un oedd y cyntaf. Ond mi nes i wneud ail gyflwyniad o bargen, sef sioe cyntaf, bar y caws. Wrth gwrs, nath ni ail gyflwyno honno rhyw 10-20 mlynedd yn ddiweddarach. Honno, wrth gwrs, yn sioe am streic fawr y Penrhyn. Dyna sy'n ddifyr o'r sioe yma. Mae Lord Penrhyn a'r chwarelwyr yn rhan ganolog o'r busnes y coleg yma. Ond beth bynnag, oedd honno. Ac a wedyn, perfformiad cyntaf o Llanast, beth sy'n ddifyr, mae honno newydd gael ei ail wneud gyn y cwmni, wrth gwrs. Ac o'n i'n y cynhyrchiad gwreiddiol o honno. Wedyn, mae'r pethau mynd rownd. Mae'r hod yn troi. Wel, diolch o galan i chdi, o wylad calan. A pob lwc i chdi, fel dwi'n dweud, ac edrych ymlaen yn fawr iawn i weld y berfformiad di fel arfer. Diolch am dy gefnogaeth a pob hwyl i chdi yn dy swydd newydd. A dyna ni wedi dod i ddiwedd y Soffa Goch. Am fis Mai, mi fyddwn ni wrth gwrs yn datgelu pwy fydd ar Soffa Goch mis nesa yn yr wsnosa nesa. Diolch o galon i chi am ymuno efo ni. A chofiwch, mi fydd, os na ydych chi wedi gallu gwylio hwn yn fyw, Carwyn Williams, lle da ni'n cael gafal â ni? YouTube. Mae o ar YouTube, felly cerwch i YouTube ac mi newch chi yn gweld ni ar YouTube. Ond am heno, nos da a mwynhewch ben wsos Gwyl y Banc. Ta.